dolarów. Być kobietą po to tylko, by się z nimi zrównać. Jedyną rzeczą, do której tylko kobieta jest zdolna, jest wydanie na świat księcia, aby zgładził wszystkich innych książąt, a w końcu samego sułtana, kiedy ten będzie już za stary. Żadnych drapieżników, żadnych jednorożców, potworów, żadnych wielomównych znaków, żadnych łez, żadna śmierć. A jednak mamy mogą być dziełami sztuki, aż po przerażenie. Trzeba je tylko fałszować. Biała Europa, bez zieleni, bez brunatności, bez błękitu, obrysowana twardą kreską na północy, na południu i na zachodzie. Na wschodzie rozmazana. Naniesiono jedynie dwie rzeki, dwa znaki przestankowe, postawiono na głowie. Pytajnik, Wisła i wykrzyknik Ren. I naniesiono fałszywe nazwy. Skończyły się podwoje, skończyła się wielkość. Kraj jak każdy inny, nowocześniejszy niż kiedyś, ale jakże niepozorny. Postać się przed nim, jakież to zwycięstwo. Podobne jego zwycięstwu na polu walki. Trzymać go, dać mu coś, czego nie mogła mu dać żadna inna. Z mrokiem można sobie poradzić. Cudze grzechy świecą jak próchno po nocy, prześwietlą ci duszę. Wiesz, co ci się nawinie na pióro. Możesz koloryzować, zmyślać nawet. Zeszyt tych będzie w kratkę, aby ci litery wychodziły równo. Tak jest, wyjdą ci litery. Tak jak wychodzi zapas wina poecie. Młodzież dojeżdżająca zbyt często pod pretekstem wyjścia do ubikacji kieruje swe kroki do pobliskiej odzieży. Pan dyrektor ze swojego wysokiego okna marszczy brew i grozi palcem. Salmonella, sceptycyzm i brak kontaktu z prasą literacką. Patrzę na park, gdzie statko młodych łabędzi właśnie wzbija się do lotu. Mnie też o nic innego kiedyś nie chodziło. Rozpacz tak płacze, to w szyby deszcz dzwoni. Deszcz dzwoni jesienny i pluszcze jednaki, miarowy, niezmienny. Dżdżu krople padają i tłuką w me okno. Jęk szklany, płacz szklany, a szyby w mgle mokną. I światła szarego blask sączy się senny. O szyby deszcz dzwoni. Deszcz dzwoni jesienny. Świata nie poznam, ledwo odnajdę własne odbicie, marny cień poznania. Więc po co pragnę poznać wszystko aż do granic, których i tak za życie nie zdołam przekroczyć? Po co pochylam się nad kręgiem kredowym? Ale mózg miał zbawić serce. Ale jest głupszy od serca. Chociaż potrafił stworzyć poetykę złożonych zdań i łot. I już. Serce miało zbawić mózg. Ale przecież można zabijać spokojnym uśmiechem. I spokojnie spać i śnić.
śnić o aniołach spożywających krew w domach niezamieszkałych przez miłość. Gdzie odbędą się uroczystości pogrzebowe i informuje o wszystkim wyczerpująco i dokładnie. Niech pan przyjdzie, podaj. Na pewno nie będzie pan żał. I oto niebo, jak dzwon średniowieczny, nakryje wszystko dźwiękiem, a pełnia spiżu rozleje się w krajobraz niby od odmówi. Upałem trochę. Płynąć nad wodą, jak balon jedwabny i miękki, pełny ciepłego oddechu. Następny krok. Pszczoła znika. W kabinie pozostał człowiek. Siadł pewnie przy lewarach i przekładając dźwignię, zmusił szczękę dźwigu do obrotu. To już nie zamach ręką. Wycinek horyzontu jest ściśle obliczony. Następnym ruchem leje się struga węgla do brzucha statku. Karmimy świat. Czarny słup pył odepchnął mewę w słońce. Bardzo o was myślę. Wiem, że ciągle jesteście jeszcze tam przytuleni, przestraszeni, że tak szybko odchodzę. Czekacie. Chociaż jedno słowo wyjaśnienia. A ja nie mam go dla was. Gdzieś poza mną są ci wszyscy inni. Zapomniani, nieistotni. Wy nimi, tak jak ja. Wkrótce przyjdę tam po was. Poznamy się bez radości, bo życie za nami. Bo życia nie było. Im więcej czyta, tym mniej się zmienia. Wszelkie próby zaskoczenia go jakąś nazwą czy nazwiskiem są daremne. Wykazuje jednakowo dobre rozeznanie we wszystkich dziedzinach. Ponieważ zawsze znajduje coś, z czym się jeszcze nie zetknął, nigdy nie zaznał nudy. Archeokradka nosi najstarsze złoto, nikomu nigdy nie wolno go tknąć.
Było ono przeznaczone dla niej już wtedy, kiedy upadały owe prastare miasta, wiedząc dla kogo. Różdżka, którą nosi w sercu, wskazuje jej miejsce na ziemi, niegdyś zamieszkałe. Archeokratka szydzi z prymitywnych ludzi, tworzących się w sklepach jubilerskich i sądzących o wartości biżuterii po cenach. Przedmioty handlu dobre są dla nowobogackich i motłochu. Archeokratka wie, co winna jest sobie. Ma w kościach owe prastare kultury, gdy latami szlifowało się kamień, a niewolników cechowała uniżoność, cześć, umiejętność i cierpliwość. Krwią nikt jej nie omami. Rozwodniła się w rozlicznych związkach, wiadomo jak powstaje ludzkie życie w żałosnych, przypadkowych sytuacjach. Jaka duma jest niezawodna, kto jest niesprzedajny. Archeokratka nie chce śledzić za swoją przeszłością. Cokolwiek by odkryła, napawałoby ją wstrętem. Dziewicze pozostało tylko to, co przeleżało w ziemi. Im więcej tysiącleci przeleżało, tym większa jest jego dziewiczość. Głupcy zawierzający piramidom budzą w niej uśmiech politowania. Nikt nigdy jej nie opowiada o faraonach. Wszystkie mumie zostały podłożone. Ona chce tego, co autentyczne, o czym nie wiadomo nic. I ten moment, którym zostaje wydobyte w mroku, ten moment jedynie jest momentem prawdy. Kilka dni później oszuści biorą się do dzieła i gdy wyczyszczą bezcenne obiekty do połysku, robią się one takie, jakby powstały dziś. Moje ruchome imperium między Atenami i Megarą władałem puszczą, wąwozem, przepaścią, sam. Bez rady starców, głupich insygniów, z prostą maczugą w dłoń. Odziany tylko w cień wilka i grozę budzący dźwięk słowa Damaskus. Brak mi było poddanych. To znaczy, miałem ich na krótko. Nie dożywali świtu. Jest jednak oszczerstwem nazwanie mnie zabójcą, jak głoszą fałszerze historii. W istocie byłem uczonym reformatorem społecznym. Moją prawdziwą pasją była antropometria. Wymyśliłem łoże na miarę doskonałego człowieka. Przyrównywałem złapanych podróżnych do owego łoża. Trudno było uniknąć, przyznaję, rozciągania członków, obcinanie kończyn. Pacjenci umierali. Ale im więcej ginęło, tym bardziej byłem pewny, że badania moje są słuszne. Cel był wzniosły. Postęp wymaga ofiar. Pragnąłem znieść różnicę między tym, co wysokie, a niskie. Ludzkości obrzydliwie różnorodnej pragnąłem dać jeden kształt. Nie ustawałem w wysiłkach, aby zrównać ją. Pozbawił mnie życia Tezeusz, morderca niewinnego Minotaura, ten, który zgłębiał labirynt z babskim kłębkiem włóczki, pełen forteli, oszustw bez zasad i wizji przyszłości. Mam niepłonną nadzieję, że inni podejmą mój trud, i dzieło tak szczytnie zaczęte doprowadzą do końca.
odegrają nas w teatrze. Mała farsa z kupletami, trochę tańca, dużo śmiechu. Trafny rys obyczajowy i oklaski. Będziesz śmieszny nieodparcie na tej scenie z tą zazdrością w tym krawacie. Moja głowa zawrócona, moje serce i korona, głupie serce pękające i korona spadająca. Będziemy się spotykali, rozstawali, śmiech na sali. Siedem rzek, siedem gór, między sobą obmyślali. I jakby nam było mało rzeczywistych klęsk i cierpień, dobijemy się słowami. A potem się pokłonimy i to będzie fars i kres. Spektatorzy pójdą spać, ubawiwszy się do łez. Oni będą ślicznie żyli, oni miłością łaskawią. Tygrys będzie jadł z ich ręki. A my, wiecznie jacyś tacy, a my w czapkach z dzwoneczkami. W ich dzwonienie barbarzyńsko zasłuchamy. W muzyce białych iskier łasice się prześlizgną jak snu puszyste listki. Oszronią się w nim niedźwiedzie, jasno od gwiazd polarnych i myszy się z nimi przewiedzie, płynąc lawiną gwarną. Aż napełniona mlecznie sen się powoli zapadnie, a czas melodyjnie osiądzie kaskadą w blasku na dnie. Więc ma Barbara srebrne ciało, w nim pręży się miękko biała łasica milczenia pod niewidzialną ręką. Być tą wiedzą, która jest jedynym snem nachyleniem ku słońcu, na ramiennym mięśniu dwuletniej sarny, wyłaniającej się zza wzgórz, zdążającej nad brzeg księżycowego stanu. Dotrę tam dzięki widzeniu. Całe ciało, cała cnota uniosą się, zbudują ten obraz. Widzenie to najwyższa łaska, która przychodzi, gdy przełamuje się żądza. Żądza przełamie się i nadal żyć będzie jaskrawa i chroma. Pójdziemy do wysokich krzewów żurawiny, do aromatu wody. Będę dbał o nią. Kośny półksiężyc obok jej kręgosłupa, dotknięty światłem jej wód. Pójdziemy nad brzeg księżycowego stawu. Do diamentowych wież, do starego jeziora, wygiętego włók, porośniętego trzciny, do prawdziwej rzeki ze zgliszczami wody, pokrytej kurzem w swoim dalszym dniu. Kończy się czerwone stulecie. Znajdę drogę w tamto miejsce i do tego ciała. Ujrzę ją tylko wtedy, kiedy siądę w wysokiej trawie. Zjem pochęki cienia wypchnięte spod ziemi. Będę śnił tam o dniu, otworzę mleczne oczy i zobaczę siebie. Chory w jej ciele, wysoko, przy grzbiecie, biedny, ukojony. Tak się czasami zdarza. Tracisz wszystko. Budzisz się w dziwnym pokoju tego, czego chcesz. Ja jednak nie będę czuła. Będę śnił, pełen wiedzy. W moich uszach złoty puls jej kroków.
zejdziemy razem ze wzgórza, wynikniemy w cień róż rozpalonych lodów i w cień wodnego zapachu, w którym gniją trzciny i wiązy. Październikowe światło jest brzegiem tego kraju, od którego odbija w tej chwili mała łódź. Poczuję zapach sarny. Światło w jednym, zamkniętym pokoju we dworze. Będę w jej mięśni. Malowidło na ścianie jaskini jej ciała. Wyciągam szyję ku sarni. Jestem w jasno, ciemnej chmurze, jaką jest jej poznanie. Mógłbym wędrować dni całe. Stoi na szczycie wzgórza, skąd zaczyna zbiegać wczesnym wieczorem.